וואס האלט משה רבינו אין איין זאגן נאכאמאל וידעת היום אשר עושה לך ה' אלוקים דאס אלעס הכנות צו מלכיות ווייל ראש השנה נעמט מען די אלע פסוקים מחזק את הציבור במלכיות. איז וואס איז די תכלית פון אלעם? תכלית פון אלעם איז וויסן אז ס'דא א באשעפער אויף זיי. עם כל זה האט מען פריער געשמועסט שער היחוד האט מען נישט געוואלט לערנען איז ער דארט מעתיק אין די הקדמה צו לב טוב פארוואס ער טייטשט איבער די שער היחוד ווייל מ'האט עס נישט געלערנט וויל ער דאך נישט מ'זאל אים דן זיין אז ווייל דו האסט עס נישט געלערנט יענער האט עס יא געלערנט איז ער מעתיק פון אלע קרייזן פון אלע גדולים אז מ'דארף שטיין ווייט דארף מען נישט קיין חקירה זיך אויס אויב עס איז געשריבן בשעתו איז נישט געווען קיין ברירה דעמאלטס מיטן עולם איז געווען פילאזאפיע געווען נישט דארט אין יענע לענדער זייער שטארק און די עולם האט געחקר'ט מ'האט געמוזט אויסקלארן די מח אבער פאר אונז וואס דארפסטו פארשטיין וואס דארפסטו איך מיין אוודאי פארשטיין ס'איז א באשעפער אויף די וועלט אבער וואס דארפסטו חקר'ן צו יא צו ניין לאזט דיך אריין א ספיקות האמונה שטייט אין ספרים אז ספק איז גימטריא עמלק ספק איז גימטריא עמלק אז דאס איז די גרעסטע קליפה היש השם בקרבנו אם אין יא אדער נישט וואס הייסט יא אדער נישט וואס הייסט יא אדער נישט די זון גייט מארגן אויפשיינען אדער נישט אוודאי גייט די זון אויפשיינען וואס מאכסטו א שאלה דערפון די רבונו של עולם פירט די וועלט דאס קען א מענטש זען זיי האט געמאכט מיין געבן שטארק חיזוק ער זאגט מיר ער געפארן אויפן באס דורך געפארן דעם ברידזש, ער האט אויפן טעלער אויפן וועג האט ער געהערט אויפן טעלעפאן מיין שיעור, זאגט ער די האט ער פארשטאנען דורך דורך די ברידזש געפארן אויפן ים, קוק אזוי אויפן ים אויפן הימל איך טראכט צו מיר, אה, ס'דא א באשעפער אויף די וועלט, ס'איז דא א מ'זעט דעם אזוי רעדנדיג הערט ער ווי איך זאג טאקע נאך, וואס דוד המלך זאגט אין תהלים, כי אראה שמך מעשה את בזיך ירח זהב מה שכננת, איז די. איז רבי גמליאל ראבינאוויטש ברענגט אינעם גליון פאריגע וואך אין טבע הקהילה ברענגט ער אז ס'איז געווען א א ער רעדט פון הסתפקות במיעוט רעדט ער נעמט יעדע וואך א topic א ענין וואס ער ברענגט כמה וכמה מעשות זייער א שיין ער פארציילט מעשות און מיט מעשות נעמט ער מעשות פון ערליכע אידן איז פאריגע וואך איז די ענין הסתפק במיעוט. סטאפ האב איך געזען איינע פון די גראמען, סטאפ איז געווען, מ'געדענקט עטליכע מעשות אויף סטאפ, מיר זאגט עס איז געווען א איד אין ירושלים רבי יוסל צענווירט, רבי יוסל צענווירט איז געווען א חשובע, איך מיין א באיאנער חסיד, געווען פון די פון די געהויבענע ירושלימ'ער אידן פון דור הישן, נקיי הדעת בירושלים, רבי יוסל צענווירט איז געגאנגען אמאל א איד א היינטיגער א מאדערנער צו א טוריסט, כ'ווייס, ער האט געזען רבי יוסל צענווירט א חסידישער איד, האט ער געוואלט כאפן א picture, נעמט ער אויס די קעמערע וויל כאפן א picture, און ער לאזט אים נישט כאפן קיין picture, ער לאזט אים נישט כאפן, שוין, אמאליגע חסידישע אידן האבן זיך נישט געלאזט, האבן זיך נישט געלאזט כאפן pictures. היינט זעט מען זיך כמעט נישט אבער ווער ס'געדענקט געדענקט וואס איז געווען חסידישע חתונה עס פלעגט זיין קולות אסאך מאל אראפ איז געקומען א א א א א און דער איד האט זיך גענומען טענה'ן פארוואס לאזטו מיך נישט כאפן קיין picture און ער האט זיך געוואלט האט זיך גענומען זאגט זעצט ער זיך אראפ לאמיר דיר מסביר זיין פארוואס כ'האב אזוי פיינט די קעמערע א מצלמה רופן זיי עס אין עברית לאמיר דיר מסביר זיין פארוואס כ'האב אזוי פיינט די כלי אבער איך געדענק נאך יארן צוריק פאר ס'איז געווען די קעמערעס, ס'איז געווען אמאל איד א איד האט זיך געוואלט גיין אפרוען, ס'איז געקומען די זומער צו ווען פארט אוועק אויף די בערג, מ'האט זיך אראפגעזעצט אויף די בערג, מ'האט באטראכט די בערג, די וואסער, אה, מ'האט געזען מה רבו מעשיך השם, מ'איז געווארן רואיגער, מ'האט הנאה געהאט, סיי ס'איז ס'רילעקסט די מענטש בטבע ס'רילעקסט די מענטש, און סיי ס'דערמאנט א מענטש ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, כ'האב שוין נאך יארן נאכגעזאגט אז כ'גיי איבערזאגן יעדעס מאל די זעלבע זאך, נישט מסתמא יעדעס יאר די זעלבע זאך, א איד איז געווען א וואך אין ניו העמפשיר, איז צוריק געקומען. און ער זאגט מיר מענדל דו זאלסט מיר זאגן שירה און רעדן צום באשעפער אויף די וועלט, פאר אראפ קיין ניו העמפשיר און באטראכט די בערג, דארפסט נישט קיין שום שירה, מען שרייט ארויס אז ס'דא א באשעפער אויף די וועלט, נו, דוד המלך האט גאנצע קאפיטלעך ברכי נפשי אויף דעם ווי ער ברענגט ארויס אז די בריאה אליינס איז מעיד ס'דא א באשעפער אויף די וועלט, זעסט בערג ביזן וואלקן קראצערס, בערג, א ברכה עושה מעשה בראשית, מען זעט ריכטיגע בערג, פארוואס וואס מאכט מען עושה מעשה בראשית? ווייל ס'שרייט ארויס עושה מעשה בראשית, ווען איך זע א שטיין איז עס נישט עושה מעשה בראשית, אלעס איז עושה מעשה, פארוואס ווען איך זע א בארג? ווייל צו א שטיין ביסטו צוגעוואוינט, זעהסט א ריזן בארג, ער שרייט און ער איז מעיד, עושה מעשה בראשית, נישט די התפעלות וואס דו כאפסט אז דו זעהסט עס קלאר, פון די התפעלות האבן חזל מתקן געווען א ברכה ברוך עושה מעשה בראשית. ברוך שכוחו וגבורתו מלא עולם, א גאנצן טאג איז נישט די ערשטע א דינער איז כוחו וגבורתו מלא עולם, סתם אזוי נישט כוחו וגבורתו מלא עולם, די דינער שרייט ארויס, די וואלקענעס שרייען ארויס, אז ס'איז כוחו וגבורתו מלא עולם, די גרעסטע גיבור אויף די וועלט וואס דער רבונו של עולם קען געבן אזא טרייסל, קיין שום באמבע קען נישט מאכן אזא. שכוחו וגבורתו מלא עולם, דעמאלטס כאפסטו עס, האבן חזל דעמאלטס מגדיר געווען די ברכה, דעמאלטס דערמאנסטו זיך און דעמאלטס זאלסטו עס ארויסברענגען. איז כ'האב שוין אסאך מאל גערעדט פון דעם, אין די ערשטע ווען מען האט אנגעהויבן מיט ראש השנה און אנגעהויבן ברכות האב איך גערעדט פון דעם, חזל האבן אוועקגעשטעלט ברכות אנפאנג פון שס, ווייל גאנץ ברכות איז א שטיק אמונה, גאנץ ברכות רעדט אויף דעם מאך אזא ברכה, אויף דעם מאך אזא ברכה, די ערשטע א דינער מאך שכוחו וגבורתו מלא עולם, אויף דעם מאך ברוך כשם שמברך על הרעה כך כשם שמברך על הטוב כך מברך על הרעה. פארוואס דאס איז די יסוד פון שס, ווייל די יסוד פון שס איז, אזוי ווי דער רבי אלימלך זאגט, איך האב שוין כמה פעמים נאכגעזאגט, דער רבי אלימלך זאגט, וידבר אלוקים את כל הדברים האלה לאמר אנכי השם אלוקיך, די גאנצע תורה קומט מעיד זיין אז דא א באשעפער דא, דאס איז די תכלית, א מענטש דארף צוקומען דעם תכלית, א איד דארף צוקומען, א איד דארף צוקומען צו לעבן דערמיט און צו אטעמען דערמיט און וויסן דערפון. און מ'קען עס אמאל זען מיט קלייניקייטן, מ'קען עס אמאל זען מיט גרויסיקייטן. אין שער היחוד דארף מען נישט נישט לערנען, דארף מען נישט קיין ראיות, אבער רעדן פון אמונה, סתם אזוי, שער הבחינה האבן מיר יא געלערנט, שער הבחינה איז צו זען נפלאות הבורא, ס'איז געווען ס'האט מען אפילו נישט שער הבחינה אויך נישט געוואלט לערנען, ס'איז געווען אזעלכע, זיי האבן געטענה'ט ס'דארף נישט קיין שום ראיות, אפילו נפלאות הבורא אויך נישט, ס'דארף נישט קיין שום, מ'וואלט אזוי גיין גיין עד קצה האחרון, אז ס'איז נישט נאר חקירה פילאזאפיע פשעטלעך וויל איך נישט, איך וויל ניטאמאל, כ'דארף נישט קיין נפלאות הבורא, ס'איז דא א באשעפער, פערטיג, ס'נישטא פון וואס צו ברענגען, צו רעדן, אבער וואס דען? דער אמת איז אז דאס האט נאך יא מקורות אין פסוקים, הרב מזרחו השם, כי ארץ שמך מעשה את ביתך.